Lucio ci ha detto di metterci la casacca che si fa la partita, ma questo è rotto. È rotta sta qua, piena di buchi. Oh, non capisco mai, non capisco mai come si mette sta casacca, per me è rotta questa qua. Ehi, tienla, è rotta, t'ho detto. Ma che rota? Me toca anca vestirte come quando te eri butin. Infila qua, dai, meti su. Oh, dai, non mi va bene, è rotta, guarda, è rotta. No, è mia rota, sito gnanca bon meter davanti par de drio i busi, dov'è qua? Dove i to mesi? Dai, meti, infila el braso lì. Uno, bravo. Anca l'altro. Toca meterghe anca le calse tra poco, sto qua, anca le mudande. Dai, infila lì, eco, bravo. No, non la voglio. Te va mia ben. Ciao Paiota, sono il cugino di Verze o Verzè, non è l'accento che fa la differenza. Ma cos'è successo con la casaca? Era rotta. Era rotta, non riuscivo a metterla, pota. E ho fatto richiesta che mi venga data una memory, una casaca memory, ecco, almeno mi ricordo come si mette, ecco. Pensate che sia facile mettersi una casaca così? Non lo so. Tutti siete bravi fuori dal campo, pota. Però provate a venire in campo a mettervela voi una casaca, a vedere se è così semplice, ecco. Ciao vecio, so el Barda. Oh, va su www.sitobifido.it, gh'è na promosion da fogo, vecio. Par chi maia al Montemolin, gh'è in omazo l'acendin. Oh, vo tor la Marisol e parto in tromba. Musica, ciodo!